An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Pebrero 15, 2022. Martes han ikaunom nga semana han katuigan. Kinuha dida han Ebanghelyo ni Marcos, Kapitulo 8, bersikulo 14, tubtob ngadto han 21. Nanhingalimot an mga tinun-an pagdara hin igo kadamo nga tinapay. Ngan usa la ka bug-os an ira balon ha sakayan. Panginano ngan pagbantay kamo han patubo han mga Pariseo ngan han patubo ni Herodes. Nagpahimangno hi Jesus ha ira. Naghiruhimangraw an mga tinun-an ha ira la ngahaw. Nasiring hiya hini kay waray man kita dara nga tinapay. Nakasabot hi Jesus han ira ginkakarukayakanan. Sanglit nagpakiana hiya ha ira, "Kay ano nga naghihiruhimangraw man kamo mahitungod han kawaray niyo dara nga tinapay? Diri pa ba kamo maaram o nakakasabot? Makuri ba masabot ini han iyo mga hunahuna? May-ada niyo mga mata, kundi diri ba kamo nakita? May-ada niyo mga talinga, diri ba kamo nabati? Hinngalimtan na ba niyo an pagpinit-pinit ko han lima nga mga tinapay para han 5,000 nga mga tawo? Pira ka alat an natirok niyo han nanhisalin pa nga mga tinapay?" 12, binaton hira. "Ngan han pagpinit-pinit ko han pito nga tinapay para hin 4,000 nga mga tawo, pira man ka alat an natirok niyo han nanhisalin pa nga mga tinapay?" pinakiana hi Jesus. "Pito," binaton hira. "Diri la kamo gihapon nakakasabot?" pinakiana hi Jesus ha ira. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Halibutay nga pamalandong para han aton santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw. Ini nga aton barasahon, nagsusumat, naghihinabi, diri la hadton mga tinun-an. Hasta pa ngani, hasta ha aton yana nga panahon. Hadto iya na hira ginpahimangno. Nasiring hiya, "Pagbantay kamo han leaven, han patubo han mga Pariseo, ngan han patubo ni Herodes." Iya na hira ginpahimangno. Pareho gihapon ha aton yana. Iton nga the leaven han mga Pariseo. The leaven. An mga Pariseo, ngatanan nga ira paginmaupay, natigang ha ira kalugaringon. Natigang han ira kusog. Sanglit, an ira pagtapod ha katapos-tapusan, diri nakada han Dios, kundi nakada han ira kakayanan, han ira kapasidad, han ira kusog. Asya iton nga didi an unhan hini nga santos nga ebanghelyo, iya hira ginpahinumdom. Kay ano nga nababaraka kamo? Dara nga waray niyo tinapay nga dara. Kay dinhi pagsukmat ha ira, pinakiana hira, pipira niyo dara nga tinapay. Nataranta hira. Nga asya da man iton aton nalilisangan yana nga panahon. Natatarantar kita. Kay para ha aton, ini nga tinapay asya naghahatag ha aton kinabuhi. Without realizing nga iton kinabuhi, diri tikang iton tinapay. Iton kinabuhi, natikang sa Dios. Natikang kan Cristo. Pero apisar hini, di kita naririkandikan, di kita natatarandar kon waray hi Cristo didi ha aton. Kay sugad pananglitan, kon magriti, magkawarayan na tana bugas, mawarayan nimo kwarta, ura-ura it imo kalisang. Pero lisang ka na ba kon nawawarayan hi Cristo it im kinabuhi? Oops, waray pa. Nalilisang kita kon nagkakaubusan na kita hiton ano la nga mga kinahanglanon. Tinatawag ta nga mga basic commodities. Kay ano iton Diyos, diri basic? Hi Cristo diri basic. Kay ano iton imo kalag diri basic? Nga siya man ngani iton nagmamanumat kon nagkakawawara na ini nga aton mga tunan-on nga mga hiagi ug tunan-on nga kinabuhi ngan mga higayon. You see, the leaven of the Pharisees, an patubo han kalibutan. Nasiring hiya, ginpapahimangot ko kamo, be very careful. Kay asya ngani iton maggiya hit imo kinabuhi, an giya han mga Pariseo, o an giya hin pagsarig nga tanan ngada hit imo kapabilidad o kapasidad. Nga sugad-sugad na hiton hi ikaw it nahatag mismo hit imo kinabuhi. Dako nga limbong. Dako nga deception. Dako nga paggawas han kamatuoran. Nakinahanglan hin a little tweaking. Guti nga pag-ayos. Basi magin maupay iton aton kinabuhi. Alagad pa man, pirmi kita natatarantar, pirmi kita nagtatarapo it aton mga kiray. Kay natatarantar kita hini, tarantar hiton, ultimo nga tsinelas natatarantar kita kon nawawaeg. Yana, it kabataan, it natatarantar kon nagkakawara ini nga ira mga gamit hin pag-TikTok o hin pag-internet o hin pag-Facebook. Wara man daw natatarantar iton kon wara pa kasimba kon Domingo. Waray natatarantar kon it iya anak tuhay iton kinabuhi. Kon nakasal na ngani an iya mga kabataan, diri natatarantar. Ini nga pahimangno han Ginoo para ha aton gihapon yana. Ayaw patapon han patubo han kalibutan. Lugod, pag-admi, pabalandunga, paghunahunaa hin maupay. Kay makakausa la kita, aagi dinhi ha kalibutan. Di na kita mabalik-balik. This is a one-time opportunity. Nga diri ta ngani matuhay, di ta ngani pagpahimulosan. Waray na hiton. There is no second chance. Kay we only pass this way but once.